Цхинвалы бирӕпрофилон колледжы уагъд ӕрцыд хъайтарты рухс нӕмтты охыл мысӕн изӕр, кӕцытӕ сӕ цард ысуӕлдай кодтой Хуссар Ирыстоны сӕрибардзинад ӕмӕ хӕдбардзинады сӕрыл. Дыууӕ ныртыккӕгӕм ноябры хъӕбатырдзинад ӕмӕ адӕмы иудзинады боны республикӕйы адӕмы рымысынц, йӕ удыл хъуыды дӕр нӕ кӕнгӕйӕ йӕ фыдӕлты зӕхх чи бахъахъхъӕдта, уыдоны рухс нӕмттӕ. Мах кад кӕнӕм агрессоры ныхмӕ ӕнӕмсӕр тохы фидар удыгъӕд ӕмӕ стыр хъӕбатырдзинад чи равдыста, уыцы Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджытӕн. Мах бузныг стӕм уыцы уӕззау азты нӕ фарсмӕ чи балӕууыд ӕмӕ нӕм ӕххуысы къух чи фӕдаргъ кодта, уыдонӕй. Нӕ адӕмӕй рох не сты уӕды азты цаутӕ, банысан кодта йӕ раныхасы ахуырадон уагдоны ахуыры хайады сӕргълӕууӕг. Национ хъуыдытыл ӕмӕ сӕрибардзинады сӕрыл тох фыццаг бонты дӕр рабӕрӕг кодта лидерты, кӕцыты хъуыды уыд Хуссар Ирыстоны хъысмӕт скъуыддзаггӕнӕг ӕмӕ йыл дызӕрдыг дӕр ничи кодта. Уыдонӕй сӕ иу уыд Хъуылымбегты Тъорес Георгийы фырт. Уый афтӕ зынгзӕрдӕ патриот уыд ӕмӕ дзы знӕгтӕ уыйбӕрц тарстысты ӕмӕ йӕ аскъӕфтой радон фембӕлды фӕстӕ. Цалдӕр мӕйы фӕцис Гуырдзыстоны ахӕстӕтты. Уым йе нӕниздзинад фӕцудыдта ӕмӕ йӕ куы ссӕрибар кодтой, уӕддӕр бирӕ нал ацард. Этот день тогда, в 1989 году, совпал с празднованием тоже Джуаргоба. Это один из почитаемых праздников для осетин. 34 года тому назад под прикрытием мирных лозунгов многотысячная орда, по разным подсчетам это было от 10 до 40 тысяч, грузинских неформалов, агрессивно настроенных людей пытались проникнуть в наш город под видом мирного митинга, который они хотели провести в центре нашего города. На защиту своего народа и своей родины встали ребята, наши осетинские парни. Мадзалмӕ хуынд ӕрцыд Торезы хо Хъуылымбегты Эмилия. Уый радзырдта йе фсымӕр райгуырӕн бӕстӕйы патриоты фӕндаг, куыд даргъ ӕмӕ уӕззау уыд, уый фӕдыл. Йӕ бинонтӕ ӕмӕ йӕ йе ввахс адӕм цахӕмӕй бахъуыды кодтой, уыдӕтты фӕдыл. Это был очень любящий брат, очень веселый человек, очень общительный. С ним всегда было весело. И там, где раздавался смех, всегда присутствовал Торез Кулумбеков. Он получил хорошее образование, стал профессиональным политиком. В Москве учился, закончил на отлично свою учебу. И фактически он является отцом-основателем нашего государства. Провозгласил республику, его, это была идея, его поддержали. Мысӕн изӕр фӕцис Хъуылымбегты Торезы фӕдыл документалон фильм равдисынӕй. Уым ӕвдыст цӕуы историон цауты хронологи, кӕцытӕ систы Хуссар Ирыстоны адӕмы хъысмӕт скъуыддзаггӕнӕг. Гобозтагондӕ Плиты Яна, Коцты Рауль, информацион рауагъд абон.